iZimbabwe iphumile kwiphulo lokuzifumanela indawo kwindebe yehlabathi kona nangona kunjalo eliqela lidlalela indebe yamazwe seAfrika. If you see the selection of Zimbabwe, there are a lot of local players, so I think the coach will try something. It's his last trainings game before AFCON, so he will try and see what players will be maybe able to go with him to AFCON in January. Umqeqeshi webafana uBakaBroos uthi uyabathemba abadlali bakhe kuba bazakuzimisela ngamandla kulomdlalo. Ngaphambili Bafana ibinengxaki yokuyisakala kumijikelo yokugqibela imidlalo yokuzifumanela indawo kwitumente ezinkulu. For sure we want to do better. We want progress in our team. And then we'll have loved to go to AFCON for the second time. And that's not the situation. But then at the moment we will want to do better than that. Umqeqeshi ufuna abadlali bakhe bawuphumelele lomdlalo ukuze badlulele kumjikelo olandelayo umidlalo yokuzifumanela indawo kwindebe yehlabathi.